Иахьа ҳҭыхратә гәыԥ Гәылрыԥшь араион Қаци қыҭ ҳаҭааит. Аҵыҵындра ааӡарҭахь ҳамҩахыҵит. Ари аҭыԥ зеиӷьыҟам акоуп. Аԥсаса ззанну анхаҩы ҳиҿцәажәеит. Иахьа 15-ҩык асуеит, ҳателефон номер змоу. Амҿылых ҟазҵо аҟаза иахь ҳамҩахыҵит. Амардуан 300-400 нызқь иаԥсахоит. Арҭ атемақәа рнеиԥсгьы ишәҳарбаша ҳамоуп, ҳҿынаҳхып. Зегьы иаҳдыруеит ақалақьи ақыҭеи рхатә быжьқәа шрымоу, насгьы урҭ шеиԥшым. Уажәааны ҳақалақьқәа амашьына бжьы рхыҩуазар, ҳқыҭақәа аԥсабара абжьи аџьамаҭәахәқәа рыбжьи еилаланы иуаҳауеит. Ақыҭаҿы анхара иацу аџьабаатәи узымдыруазар, иԥсыршьагоушәа угәы иабоит. Аха ақыҭанхамҩа хараӡа ишыԥсыршьагам агәра унаргоит, уналс-ҩалсны иҟоу аҭагылазаашьа убар. Қаци қыҭ ҳшаалалаз еиԥш, ҳлымҳа иҭасит харантә иааиуаз аххыга абжьы. Уи даараӡа изҿлымҳаханы иазыӡырҩуашәа џьушьарын амҩан анаара, ашәшьырақәа рҿы амра рҽацәԥхьакуа игылаз арахә. Ҳаззааигәахаз ашьҭраҿы атрактор Беларусь ауси абжьи еиҟараны, ацәаҳәабжьарақәа ирыбжьысуа, ажь амахәқәа хырҿҿо иқәын. Ҳааҭгыланы ашьҭраҿы уажәы еилашуа аус ҳбарц ҳҭаххеит. Иахьа ҳахьыҟоу ажьҭра ари аҩқәеи аӡқәеи Аԥсны иатәуп. Иахьа ҳахьыҟоу аҭыԥ 50 гектар ыҟоуп. Еиҭа инаскьаны даҽа 50 гектар ыҟоуп. Иарбан ажьхқәоу ишәымоу? Ирацәоума? Ара иҳамоу абыржә ҳахьгылоу ари Изабелла ауп, италианская Изабелла ҳәа ҳашьҭоуп, избанзар Италиа иганы еихаҳан иҟаҵан. Егьыс иҳамоуп Кабарне Савиньон, Аџьелеши, Саперави, Ркацители. Ажь аус шԥадыжәуло? Ауааԥсыра адҳаԥхьалоит, ара нас иҳамоуп ауаа, ара есымша иҟоу, напыла. Егьыс атехникалагьы аус адаҳулоит, иҟоуп аусқәа атехникала иааҳҵо, иҟоуп напыла ауаа идҳараӡо. Ажь анҿаҳхуа 100-ҩык инацны аус аныруа ыҟоуп нас. Ну, хәыҷык ианмаҷхогь ҟалоит, избанзар ауаа ирзаҳшәо хәыҷык имаҷзар ҟалап, убри азыҳәан ианмаҷхо ыҟоуп. Урҭ ауааԥсыра зегьы ари ақыҭа иатәума, мамзаргьы еиуеиԥшым араионқәа рҟынтәигьы ишәзаауоу? Мап, еиуеиԥшым араионқәа аҟынтәи иааҳгоит. Ҵыԥх абри аҵакыра адгьыл аҟынтәи шаҟа шәзеизгеи ажь, насгьы ибзиазма аҽаҩра? Аҽаҩра, нас, еиӷьзар ҳҭахын, аха ус хара амаӡамызт. 800 тонн инацны еизаҳгеит ажь ҳара мацара, абра 100 гектарк иахьаҵанакуа. Асынтәа ишԥажәбо? Макьаназы ишәбо? Макьаназы ибзиоуп. Ҳамшқәа ҳԥырхагамхар, амш даара қәақәа анауа, даара ҳа иаҳԥырхагоуп, уи ҳа ҳеиԥш егьырҭгьы ирԥырхагоуп, аха амшқәа иҳанаҭар, ҳҽаҩра еиӷьхоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ажь шаҟантә ишәхәышәтәуеи? Мызкахьы ҩынтә-хынтә ианаҳхәышәтәуа ауп, амшқәа ианҳарымҭо иаҳхәышәтәны ақәа анаҳԥырхагахалак, ҿыц иаҳхәышәтәуеит. Убри азы, нас, 15-нтә иақәшәоит асезон аҩныҵҟа. Ажь ачымазаҩра, амилдиу даара иаԥырхагоуп, уи ауп зегь реиҵкьыс, серая гниль ҳәа иҟоуп, антракноз, ну, убас ачымазаҩрақәа ауп иазцәырҵуа. Урҭ зегьы ахәышәтәра шәылшоит шәара, усума? Уанӡа инашәышьҭӡом. Иҳалшоит. Уажәааны иарбан усуроу ицо абри ашьҭраҿы? Аҵкәара иаамҭоуп, вот, ҳалагоит аҵкәара, арыцқьара, пасынкақәа иамоу абарҭ, абра нас апасынкақәа амаҳхуеит абарҭ ҩызцәа ари, иаԥырхагоуп, амч агоит азыҳәан, арахь наҟ иамаҳхуеит. Ари ауаа рнапала иҟаҳҵоит, ари нас атехника ари заҟанаҵаӡом азыҳәан. Ҽнакала ауаҩы шаҟа изрыцқьоу? Абра ижәбо нас, 10 риад ауаҩы ирыцқьоит, как бы, изаҟаҵоит. Ара еиҭаҳауа ажь анаҩс, иҵегьы, иҳәап, ажь ҿыцқәа реиҭаҳара шәгәы иҭоума? 300 гектар инацны, Кында, нас, ари ажьҭра ҳахьоу 10 шықәса ахыҵуеит. Ари ажьҭра азыҳәан ари макьана иҿоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Вот, шьҭа 4 шықәса ҵуеит, Кындыӷгьы 300 гектар инацны ажь аиҭаҳара иаҿуп. Егьыс Аԥсны иахьаҵанакуа 700, 600 гектар ажь именно Аԥсны аҩқәеи аӡқәеи ирытәны иоуп. Шәара, нас, ҷыдала агроном иаҳасаб ала, аиҳараӡак шәнапы злаки, шәызцклаԥшуеи? Иаажәбо зегьы срыцклаԥшуеит, ауаҩы инапыла иҟаиҵо зегьы ирбаны, нас ара есымша ауаа ҿыцқәа аауеит, иааиуа зегьы идырҵатәуп, идырбатәуп. Шәара напхгаҩык иаҳасабала шәыџьбароума? Сгәы иаанагоит, сыџьбароуп ҳәа срыԥхьаӡозар ҟалап хәыҷык. Аҭыԥантәи ауааԥсыра шәыдҵаалома? Ааи, иҳадҵаалоит, нас ирыҵаҳҳәоит, иҳалшо ала есымша ҳрыцхраауеит, иаҟаҵатәу, анаҟаҵатәу, ишаҟаҵатәу дҳарбоит. Аиҳабыратә биԥара ари ақыҭа Кәыдры ма Владимировка ҳәа ирдыруазар акәхап, аха ақыҭа ажәытә хьӡы Қац иқыҭауп. Иахьа уи ахьӡ шьақәыргылоуп. Қац иқыҭ ҳәа акәыс иамоуп аҩада Ӡыдаҟәара, амрагыларахь Кәыдры аӡы, алада Уарча, амраҭашәарахь Дранда ақыҭа. Ари ақыҭа ҭоурыхс иамоу убас иҟоуп, нас ара зегьы ижәдыруоуп, 1864 шықәса рзы ари Кәыдрытәи аиҩхаа иаҵанакуаз, нас аԥсуаа ахганы Ҭырқәтәыла идәықәырҵон. Нас адгьылқәа анҭацәы, арахь нас иааганы атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи ауаа ндырхон. Абри Кац-иқыҭа ҳәа ҳахьашьҭоу аҭыԥ аҟны аболгарцәа ааргеит. Анаҩс Доуп-иқыҭ ҳәа иоуп, уаҵәҟьа естонеццәа. Аболгарцәа 1879 шықәсазы абраҵәҟьа ақыҭа еиҿыркааит. Иара нас земледелин ҳәа зыӡбахә рҳәоз Владимир ихьӡын. Владимир ихьӡ ахҵаны Владимировка ҳәа ахырҵеит. Аҳәынҭқарра анышьақәгыла 50-тәи шықәсазы еиҭа ахьӡ рыԥсаххын, Кәыдры ҳәа иахьӡырҵеит. Уи анаҩс еиҭа ҽазнык ирыԥсаххын, Владимировка ҳәа нас ахьӡ аанрыжьит. Нас Џьынџьтәылантә еибашьра, аԥсуааи ақырҭцәеи реибашьра анеилга ашьҭахь, нас еиҭа жәытә иаҟаз ахьӡқәа ахырҵеит. Ари Кац-иқыҭ ҳәа, нас Кац игыларҭа ҳәа ус ауп ишыҟоу. Кац ԥсыуа хьӡын, даԥсыуан иара. Уи анаҩс ара нас ԥыхьа ҩадахьоу Маршьан ихәы ҳәа, Маршьанаа рхәы ҳәа иашьҭан. Амаршьанқәа нхон ҭауади-аамысҭеи аԥсуаа. Анаҩс ақыҭа Доуп-иқыҭ ҳәа иҟоуп, уигьы адапуақәа рқыҭа акәын, адапуақәа нхон. Уи анаҩс ара ажәытә нас Ганахлеба ҳәа рҳәон, уи ақырҭцәа рыхьӡы, уажәы Ӡыдакәара ахьӡуп, уигь ԥсыуа хьӡуп, Ӡыдакәара. Анаҩс Науш ҳәа ақыҭа ыҟоуп, Науш уи аӡиас ыҟоуп, Науш убри иадҳәаланы нас ақыҭак иахьӡ амоуп. Ара уажә ҳахьгылоу аҭыԥ Наа ахьӡуп. Иахьнаароу азыҳәаны Наа ҳәа ахьӡ амоуп. Асовет ҳәынҭқарра аныҟаз ара нас ауаа рацәаны инхон. 5000-ҩык инарзынаԥшуа ауаа нхон ара. Ара уажә ҳахьгылоу аҭыԥ аҟны абра ҵаҟа еиҿкаан аҵла, алесхоз ҳәа ззырҳәо аҵла ааганы абра обработка ҟаҵаны иҭганы ирыманы ицон, дара рхатәы контора рыман, наплак дуӡӡа аҟан ара. Иара убас абри Кәыдры аус адызулоз аспецтехника адгыланы 200-ҩык инарзынаԥшуа аус руан абри Кәыдры аус адызулоз имхыҵырц азыҳәан. Иара убас ара больница дуӡӡа гылан, аԥсихиатритә больница ҳәа, нас 200-300 рҟынӡа ачымазцәа, нас иахьырбашаз аперсонал, дара рхатә цехқәа рыман аҩны, аҩныҵҟала, нас ацехқәа ҟаҵаны аус руа, ачымазцәа аус руртә еиԥш аҩыза возможностқәа аан. Иара убас ара Науш ҳәа ҳахьашьҭоу ацентр аҟны ацехқәа аартны ирыман, еиуеиԥшымкәа, ахлебзавод аҟан уаҵәҟьа. Урҭқәа нас аҳәынҭқарра, асовет ҳәынҭқарра аныҟаз еиҿкааны иаан зехьынџьара. Ара қыҭа цыԥхьаӡа рхатә центрқәа рыман, рхатә клубқәа рыман. Нас зехьынџьара аус шауаз еиԥш, арагьы аус ауан. Шәара шәаханума абри ачаи анҿырхуаз? Ачаи анҿырхуаз аамҭақәа сара схәыҷын, сыпионерын, даара ибзиаӡаны исгәалашәоит ачаи анырҿырхуаз, ишрыдыркылоз, ишаарҵоз, атехнологиақәа нас имҩаԥыргоз зегь даара ибзианы исгәалашәоит. Шәара хаҭала иҿышәхызма абри ачаи? Саргьы иҿысхуан напыла, усҟан ҳхәыҷқәан, 20 кьыла, 10 кьылак инаганы нас ианалаҳҵалак, нас мааҭқәак ҳарҭон ҳаргьы, ҳгәырӷьаҵәа нас иаҳҭахыз ааҳхәартә еиԥш авозможностьқәа ҳауан. Абас иҟан. Ачаи аҿыхра абанӡауадаҩыз абри апроцесс? Ачаи, нас ишәасымҳәои ишааз, ачаи уи напыла иахьҿырхуаз аҟан, напыла. Егьыс атехника ахьадыргалозгьы аҟан. Атехника ахьадыргалоз уи хәыҷык нас иахьа иахьдуз, егьыс нас первый сорт ҳәа ирыман, второй сорт ҳәа ирыман, ус ҟаны, нас первый сорт напыла иаҿырхуан. Напыла иаҿырхны, асакьқәа иҭаҵаны, заготовкахь иаларҵон, ачаифабрикқәа зехьынџьара араион ара, ҳара ҳныгь иаан Дранда, уагь нас иаларҵон, зехьынџьара иаан уи аҭыԥқәа рхианы. Аҭаҭын? Аҭаҭын, ус, аҭаҭынқәагьы, аҭаҭын казармақәа ҳәа, нас, казармақәа аан зехьынџьара. Абыржәы абра ҳахьылбаауагьы игылоуп убри аказарма, еибганы, макьана аӡәгьы даламкьысӡац. Аҭаҭын ҿыхны, убраҵәҟьа идырҩуан, убраҵәҟьа икнарҳауан, излаҭаргалоз, излаҭыргоз, уҩыза, нас, абри, абас авагонеткақәа реиԥш, уҩыза аҭыԥқәа, нас, зехьынџьара иаан, иара убра, абрагьы иҟоуп. Знапы ахьаԥссо ҳәа ззырҳәо аҟазацәа ажәытәан еиԥш иахьагьы қыҭацыԥхьаӡа иуԥымлар ауам. Анхаҩцәа реиҳараҩык анхамҩа иаҭаху апрофессионалтә ӡыҟаҵара рымаӡам, аха ирымоуп реиҳабацәа ирҿырҵааз аԥышәа ду. Ус еиԥш иҟоу рхыԥхьаӡараҿ дыҟоуп Валико Кандакчиан. Аусура салагеит 2007 шықәса рзы, 2010 шықәса рзы ацех сыргылеит. Ара иҟаҳҵо амҿы иалху аҩны аҩныҵҟатәи амардуанқәа роуп. Аамҭа анҳамоу ашәқәа, аишәақәа, асқамқәа ҟаҳҵоит. Изҿышәҵаада убри аус? Сара сабду днапҟазан, ашәқәа, аԥенџьырқәа, аишәақәа ҟаиҵон, саргьы убыс. Саргьы ари атрадициа еихаҳауа саауеит, амала сеиҳабацәа раҵкыс еиҳа сус арҭбаара сылшеит. Иара амаҭәар злышәху амҿы бантәи иаажәго? Аиҳарак ауаа ирхатәны ирҭиуа ааҳхәауеит, егьыс хәышықәсаҟа Маиҟәаԥынтәи иааҳгон, аха уажәшьҭа ҳаҟәыҵит. Аус здаҳуло ахьа, ажа, аџь, ал роуп. Аусзуҩцәа рацәаҩума шәа шәҿы? Аусзуҩцәагь ҳрацәаҩӡам, сгәылагьы саргь ҳауп. Схәыҷқәа макьана исыцхраартә иҟам, аха даргьы аинтерес рымоуп. Раб дымҿлыхҩуп, дара аҟазара атәы рыздырӡом ҳәа рзырымҳәарц, хәыҷы-хәыҷла идсырҵоит. Еснагь аус шаҳуагьы, сара схазгьы маҭәарқәак аныҟасҵо ыҟоуп. Аимааӡа хҩы шьаҵада дынхеит шырҳәо еиԥш сҽыҟасҵом. Иахьазы ашәқәа аус рыдулара ҳаҿуп, ари ахыркәшарахь инагоуп. Иаҳшәуеит, анаҩс мышқәак рыла иаҿазҵаз изықәҳаргылоит. Аусура зеиԥшроу еиԥш, ашәқәа рацәазар, мызкы ҳадхалар ауеит. Ақыҭауаа роума еиҳараӡак ишәыдҵаауа, мамзаргьы егьырҭ ақалақьқәа рҟынтәи ишәзаауоу? Ирацәаҩуп Аҟәантәи исзаауа, убас Гәдоуҭантәи, аҭыԥантәиқәагь маҷҩым. Иҟашәҵо амаҭәарқәа уи аҭыԥ аҟынӡа инашәго, мамзаргьы ауаа арахь ишәзаауоу ирго? Иаҿазҵаз ауаҩы ииҭаху еилкааны, ахәала ҳаилаӡаны, иаармазеины аҩны изнаҳгоит, изықәҳаргылоит. Ахәқәа шԥаҟоу? Ашәқәа 50 000 мааҭ инаркны амардуан 300-400 нызқь иаԥсахоит, ауаҩы изнаҳгоит, ишиҳәо иҟаҳҵоит. Аҵара лашароуп, аҵарадырра лашьцароуп, иаҳәоит ажәаԥҟа. Аҵара лашарахь ахәыҷқәа рымҩақәҵаразы ақыҭаҿы аус руеит хышколк, руак шәҳарбарц ҳаӡбеит, уи ақыҭа агәаны иҟоуп. Ари Кацқыҭатәи абжьаратә школуп. 1995 шықәсазы идыргылоз ашколуп. Ара аибашьра ҟалаанӡа ҩ-секторкны иҟан, аурыси ақырҭуа сектор. Ахәыҷқәа 600 инареиҳаны аҵара рҵон. Аибашьра нахыс, ҳәарада, аурыс школ аанхеит, 60-ҩык раҟара ыҟан. Иахьа уажәтәи аамҭазын 193-ҩык аҵара рҵоит. Зегьы абри ақыҭа иатәума? Ааи, ааи, ҳәарада, нас абри ақыҭа, абри ҳара ҳадминистрациа, Владимировка, Наа ахәыҷқәа ыҟоуп, Дубукыҭ ахьынтә иаауа ыҟоуп. Ус еиҳараӡак аерман милаҭцәа еиҳа ирацәаҩуп ахәыҷқәа. Сынтәа актәи акласс ахь ишәзаауа ахәыҷқәа ыҟоума? Ааи, ишԥаҳамам, сынтәа 11-ҩык ахәыҷқәа ҳамоуп. Ҳара сынтәа ҵыԥх иааҳартит нулевой класс, 20-ҩык ахәыҷқәа ҳаман раԥхьаӡа ианааҳарты, сынтәа 11-ҩык. Аклассқәа зегь шәымоума, насгьы арҵагатә шәҟәқәа рганахьала шәышԥаҟоу? Ҳәарада, аклассқәа зегь ҳамоуп. Уажәы ақалақь школқәа реиԥш иҟаӡам ҳа ҳҿы, аха ажәбатәи, ажәеизатәи акласс аҿы сынтәа иалго ҳамоуп 19-ҩык, 15-ҩык, ҳацәгьаӡам ҳәа сгәы иаанагоит ақыҭа школ азын. Арҵага шәҟәқәа, ааи, иҳамоуп, араион, аминистерство образования ари ҩышықәса ҵуеит ашәҟәыла ҳаибырҭоижьҭеи. Ашкол аҿы асекциақәа ҳәа акыр шәымоума? Асекциа, ааи, иҳамоуп, аспорт, ҳхәыҷқәа аспорт рхы аладырхәуеит, и акәашаратә, сынтәагьы иааҳартит акәашара. Ахәыҷқәа гәаҳәарыла икәашоит. Ҳашкол ишыжәбо еиԥш, ари даара ремонт зҭаху школуп. Абри ашкол аспорт уада иаҳзаҟарҵеит адунеи, агәыҳалалратә фонд ҳацхрааны, аҭаацәа ҳацхрааны иҟаҳҵеит аспорт уада. Убра ахәыҷқәа рҽазыҟарҵоит. Аԥхын, ҳәарада, адәахьы ашҭа дууп. Егьыс ашкол иагу ҳәа акрыҟоума? Ишыжәбо еиԥш, иагу рацәоуп. Ҩышықәса ҵуеит, ахыб ҳзыҟарҵеит ҳҳәынҭқарра, ҵыԥх аԥенџьырқәа ҳазҭадыргылеит. Ҳгәы иаанагоит ҳаԥхьаҟа хәыҷы-хәыҷла иҳацхраап ҳәа. Акласс уадақәа аҭаацәа рыбзоурала акахьы икылаҳгоит, нас ҳхәыҷқәа ицқьаны итәазартә еиԥш, гәаҳәарыла иааиртә еиԥш уажәы. Ҳазыԥшуп, иаҳбап иҟало, аха ҳгәы карыжьӡом. Исҳәап, абыржәы шықәсык раҟара ҵуеит, хәыҷы-хәыҷла иҳацхраауеит. Уажәы иаразнак ҳара ҳашкол заҵәык рзыҟамҵаргьы, хәыҷы-хәыҷла акы ианҳацхраалак, иаҳа ҳгәы аҳәоит. Аҭаацәагьы ари аҩыза анырбалак, даара аидгылара рымоуп. Ҳаицхырааны акахь икылаҳгап ҳәа сгәы иаанагоит. Ашәахәақәа зныҷҷалоз ауахәама ахыбра еилаарцыруа улаԥш аднахалон. Рацәак ҵуам ари ахыбра еиҭашьақәдыргылеижьҭеи. Аҭааҩцәа рацәамзаргьы, ашәқәа еснагь иаартуп. Храм Пресвятой Покрова, Пресвятой Мариа ацқьа луахәама ргылан 1105 шықәса рзы аҳ Николаи ихаан. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы ара аҵәахырҭа ыҟан. 80-тәи ашықәсқәа рзы ауахәама аусура еиҭашьақәыргылан, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иаркын. 2010 шықәса рзы Аԥсныҟа сааит, аб Андреи иҿы сыҟан Дранда, аб Басариан иҳәатәала ауахәама аиҭашьақәыргылара салагеит. Сара арахь санаа, аҭыӡқәа заҵәык ракәын иҟаз, арҿыцра уадаҩын, аха ижәбоит, иахьа ауахәама аус ауеит. Аб Андреи дааины анцәа иҳәарақәа мҩаԥигоит мызкахьы ҩынтә. Ижәбоит, аӡаахырҭа аргылара ҳаҿуп, аха уи ахыркәшарахь анагаразы афинанстә цхыраара ҳҭахуп. Сгәыӷуеит, ацхыраара ҳазҭаша ауаа ҟалап ҳәа. 30 шықәса шыҵуагьы аибашьцәа иахьеиԥш иргәалашәоит лабҿаба ирбаз ахҭысқәа. Ирныруеит уажәгьы урҭ ирыҵаз ахьааи агәырҩеи. Леон иорден занашьоу Реваз Гергиа аибашьраҿы иаб иашьа иԥацәа дрывагыланы, аӷа диҿагыланы деибашьуан. Аибашьра ианалагаз аҽны, 14 август Аҟәантәи сааит ақыҭахь, ақыҭа Лашькьындар. Са сааҭ 10 шаҟаз аҩны сааит, сышьҭахь асааҭ 11 шаҟаз дара иасит ртанкқәа, равтобусқәа, авертолиотқәа, асамолиотқәа хылан, ҳара учениак ааз џьаҳшьон. Ашьҭахь нас ажәлар зегьы еигәныҩын, ацентр ҳәа иҳамаз ахь ҳанкылс, ҳаларҳәеит аибашьра шалаз, агоссовет ар аларгалеит, Аҟәа рхы ханы абас идәықәлеит ҳәа. Абри актәи амш. Абас иалагеит са сеибашьра амш. Егьыс нас дасу илшоз, шьҭа шеибашьраз анаҳба, Арӡынба иқәгылара ҳбеит, ажәлар дышрыԥхьаз ҳаҳаит. Дасу илшоз, иикыз, ашәақь, аҵысшьыгақәа иҳамаз агәыԥқәа аиҿкаара ҳхы азаҳкит. Ақыҭаҿ ҳаҟан 15 амшы, иауаз џьаҳшьон, еилгоз џьаҳшьон, ана ҳҽаҳҵәахуан, ахәыҷқәа ҳаман аҳәса, ҳанацәа ҳаман абна ҳалан 15 амш. Аха ҳаҩнқәа рбылуа иалагеит, ақыҭаҿы амҩа дшаныз ауаҩы дыркын, Аԥҭа Ашба ҳәа Цагер дган дыршьит, Шьоҭа Барганџьиа ҳәа хаҵа бзиа нхаҩы, нас командирс иҳауз Оҭар Барганџьиа иаб, убригь Очамчыра дганы дыргәаҟын, дыршьит. Абас ианалага, ԥсыхәа шамамыз анаҳба, нас ҳахҵәеит. Ҳҭынхацәа рахь ҳанацәеи ҳаҳәшьцәеи ҳашьҭын. Совхоз агруппа «Алан» ҳәа еиҿкаан, Иура Какалиа командир дызмаз, убра ҳалалеит. Убра саан сара абри Кәачара ҳгаанӡа. Кәачара ҳгаанӡа абри Гагра еибашьқәаз аҷкәынцәа ԥыҭҩык абрахь иаҳзааит, Гәырам Ашба ҳәа драԥхьагылан, командирсгьы дҳаман, ҳагруппа диверсионный еиҿаҳкааит, Горец ахьӡын, Лабра ҳҽаҳҵәахуан, ҽынла, уахынла абрахь амҩаду ахь Кәачара ицоз амҩаду аҿы ҳкылсны, амашьынақәа ҳареихсуан, иԥаҳжәон, БМП ԥаҳжәахьан, убра автобус, АМАЗ, абџьар акәын ҳазыргәаҟуаз. Абра иқәу афотосахьақәа рҿы иаҳбо аибашьра анцоз ҳагруппа иалаз аибашьцәа ԥыҭҩык, зегь ара иаҟам, иаарԥшым, аха абри аҭоурых амоуп, абри сазааҭгылар сҭахуп. Аибашьра анцоз ҳа ҳахьтәаз аҭыԥ, апозициа ахьаҳкыз даара ишәарҭан. Хыхь ҳаварахь, арӷьарахьала лабра ҳаракыран, ахәаҿуа ақырҭцәа ықәтәан, армарахьала цагер уаагь хәын, ақырҭцәа ықәтәан, ҳара абас игәаҩан, рыгәҭа ҳҭатәан. Шамахамзар, акорреспондентцәа, абри афотосахьа ҭызхуаз зегьы инеиӡомызт, иахьшәарҭаз иахҟьаны. Арахь аибашьра есыҽны иқәылон, рҽазыршәон абри Кәачареи Қьеҭиуани ирцәыӡны иаамзи убри дыргьежьырц. Абра ҽнак ҳашааз, нас амш иарбану сгәалашәом, ҭагаларан. Избанзар, аԥшқәак иларҵаз ауаа еиҭагалаӡамкәагьы игылан. Абра ҵәыџь хаҵоуп, мықәтәин. Вот ихьӡ хашҭит. Абри днеит ҷкәынак дицын, афотоаппарат ихәда иахшьын. Шәсахьақәа ҭысхыр сҭахуп, иҳәеит. Алаф илаҳхит, ҳааибарччан, егьин, уажәы ари аибашьра цоит, апленка изҭеи егьи анахь-арахь, аха иара маҷк иқәрахь днеихьан, игәы ҳамысырц азыҳәан, шәааи егьи ҳҳәан, ана ҳтәеит, ара ҳгылоушәа егьи, нас иара игәы нхарым ҳәа убыс ихеикшон иара афотоаппарат. Ак ҭнахит ҳәагьы ҳаҟаӡамызт. Аибашьра ашьҭахь 15 ашықәса ҵхьан, Амра Амиџьба ҳәа доуп, сыплемянница. Абри есымша лгәы иалан, шәа абриаҟара џьабаа шәхыжәгеит, џьара шәарбам, џьара ишәҭыхым, абри вообще акы аҟаӡамкәа ишԥаҟалеи ҳәа иџьалшьон. Абри ҳахьтәаз абри аҭоурых лзеиҭасҳәеит. Абас дааны ҳҭихын егьин, аха игәра ҳамгеит, сыздырам, ак ҭаҵәҟьазу, ак ҭамҵ. Дашьҭалан, абри лҩызак длыман дцан, Миноборонаҿ архив иаҟаз зегь длатәан, уи абас машьынак азна афотосахьа еилырхуа, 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 абри ижәбақәа абыржәы абра ҳаԥхьа иқәу, абарҭ лыԥшааит. Илыԥшаан абра 45 шықәса анысхыҵ акәу, еи, 15 шықәса аибашьра ашьҭахь, 30 схыҵуан, 45 шықәса анысхыҵуаз аҽны, сымшира аҽны абас аконверт иҭаҵаны илыман дааит, подаркак узаасҵоит лҳәан. Иаасыртын сахәаԥшзар, иџьасшьеит, илакәысшьеит. Сыла сажьоз џьысшьеит, амни аҭаҳмада рыцҳа гәык-ԥсык ала даан, иҭихҵәҟьаз апленкақәак иман, иахьынӡеизхоз, убри ауп, убри инхаз ауп абарҭ ижәбо абра. Нас абри Оҭар Барганџьиа ҳкомандир, ари Руслан Шьакиа, абри са соуп, ари Емзар Ашба ҳәа, ари Малыш ҳәа иаҳҳәоит, Едик Ашба, абри Ахра Раӡәба, абри ижәбо абра, абри Беслан Ҵәыџь, уажәы актәи замс иаҟоу аминистр обороны Беслан Ҵәыџь, ари Малыш ҳәа заҳҳәо Едик Ашба, ара абас, абри дыбжьаниоуп, Валерик ихьӡуп, иахьагьы даауп аӷьараҳәа. Сеидру, абри ижәбақәа. Ари Лашькьындар ақыҭа, Лашькьындар ари аӡаҿы абас, сеидру, аӡиас аҿы. Ари акы ҳнацҳарц ҳантәаз, абас ҳпатреҭқәа ҭих. Игәра ҳгомызт иара, аха акы имақәазаарын. Абас абри шәақәымгәыӷӡоз, ҭоурыхны инхеит, абри ауп иҳамаӡоугьы. Абар, нас, абри иҵегь ҳагруппа ахьеилагылоу ҳашкол, вот ҳашкол иасахьаз. Ашкол, абри ҳагруппоуп. Ҳашкол ԥыххаас икажьын. 14-ҩык, Руслан Кәлаа ҳәа даан Шьараҭын агруппа хәыҷы ицын днеин, абри ҳа ҳагруппа иара еидаҳҵан, абри ҳазҿыз адиверсионные авылазкақәа ааҵо, Лабра ҳҽыҵәахуа ҳаан Шамиль днеиаанӡа. Шамиль даннеи, абра иҳаԥхьан Ӷәада ақыҭаҿы Қьеҭеван амҩа анырк, абри ақыҭа ҭарцәтәуп рҳәан, убра ҳаицны, Мықә совхозаа ргруппа аан, Мықәаа ргруппа, абри Лашькьындараа ҳагруппа хәыҷ, Шьараҭынааи ҳара ҳаиланы, Ӷәада абарҭ, Кетеван ҭаҳарцәит. Ноиабр мза, сымҩашьозар, 18, 19 ноиабр, Кәачара ахы иақәиҭны ҳқыҭа Лашькьындар ҭаҳарцәит. Убри нахысгьы убра ҳаанхеит ҳара, Оҭар Барганџьиа ҳәа аибашьҩы, Гагра аибашьра далахәын, Шамиль игруппа далан, убри Шамиль дицын данаа, абра даанкылоит, иара командирски далаҳхуеит. Убри нахыс Цхинҵҟар ақыҭаҿ ҳгылан, усҟан Цхинҵҟар ахьӡын, Лашькьындар, џьаргьы ҳамцаӡеит. Иара аҵыхәтәанынӡа командирс дышҳамаз дыҟан, саргьы убра комиссарс, аҷкәынцәа сыхьӡ рҳәан, убра саан аибашьра зегьы. Цәа ақыҭа, ҳқыҭа шхәыҷыз ала, аха ааӷәӷәоит, 30-ҩык ҳацәҭахеит. Уи Цхинҵҟар мацара акәӡам иахьеибашьқәаз, Гагра еибашьуаз даан, егьи Седро, Восточный афронт Мықә иааз даан, егьи хәҩык ҳамоуп Аԥсны афырхацәа зыԥсы ҭоу, нас иҭахаз ишеилоу. Егьыс аорден Леона уажә хыԥхьаӡарала исгәалашәом, ирацәаҩны ҳамоуп, за отвагу в основном группа. Зегьы инреиҳаз 80-ҩык ҳаан, егьыс 60, абас 55-ҩык. Ҳқыҭаҿ аиааира амш ҟалаанӡа абрантәи Аҟәа ахы иақәиҭны абра ианнеи, ҳари ҳареи ҳаиԥылан, нас Галанӡа ҳаиццеит, Ингәыр ҳаицнеит. Ақыҭараҿы аҵыҵындра ааӡара знапы алаку анхацәа маҷым, аха уи мҽхакы ҭбаала знапы алаку анхаҩ иахь ҳамҩахыҵит. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп, аҵыҵындра ааӡара шәанбалагеи, шәгәазырԥхеи? Ҵыԥх салагеит, сгәылацәа иҟарҵон, саргьы исабжьыргеит. Уадаҩрас иҟоу амш ауп. Амш цәгьа иарбаауеит, ачымазарақәа азцәырнагоит. Сынтәа аӷьырак сцәыԥхасҭахеит, баша икасыжьит. Ҵыԥхгьы исыцәбааз ыҟан, аха аҵыҵындра ахә бзиан аҟнытә ахарџь ду смоуит. Сынтәа аргәыцқәа аҿало ианалага абаара рызцәырҵит, иара уи еизгьы ахә каҳаит, Ҟәбантәи аҵыҵындра анцәырҵ. Ҵыԥх ҳара заа аҭира ҳалагеит, мзк ашьҭахьоуп Ҟәбанынтәи ианаарга. Уажә аҵыҵындра ахә 300, 450 мааҭ рҿынӡа инеит, есҽны аҽаԥсахуеит. Ҳҵыҵындра Аҟәаҟа иаҳгоит, аҩны иааины изгақәоугьы ыҟоуп. Аҵакыра дгьыл зладуу ала аусуцәа адҳаԥхьалоит, ҳхатәы мчала иҳалшаӡом. Ари аҵыҵындра анаҩс, анаша, апатырџьан, аҟандыл уҳәа ауҭраҭыхқәа рыхкқәа лаҳҵоит. Аҵыҵындра абзиабаҩцәа рзы ари аҭыԥ зеиӷьыҟам акоуп. Ҳәара аҭахума, саргьы араҟа саангылон, аха ҳамҩа иацаҳҵароуп. Аԥсуаа рныҳәагатәқәа, иара убас асасдкылара иадҳәалоу аҵасқәа рымҩаԥгараан шьтәас рхы иадырхәо аџьмоуп. Аџьмажьы пату ақәызҵо иадҵаало рацәаҩуп, аха ирацәаҩӡам уи анҵара зылшо. Уи аус акәамаҵамқәа еилаҳкаарц ҳамҩахыҵит иазҟазоу анхаҩ иахь. Абри сважако. Раԥхьа игыланы ицоит, раԥхьа игыланы иаауеит. Агьырҭ зегьы дара рышьҭахь игылоуп. Ашаҟа лааци, цырақәоума имаҩ? Уажәы ана ласбақәа рҽырҭбахуеит ишаны. Ҩба ныскылеит егьырҭ, ҩба постоянно ирыцуп. Убырҭ роуп иаазгогьы. Сгылоит, ирласынгьы сангылалоз аҟан, аха уажәшьҭа быжьба, ааба абас гылоуп. Сааиуеит, седро. Са сырахә рхылаԥшуеит. Алақәа рыцуп, ашьшьыҳәа ицоит, иаауеит. Ну, аӡарақәа аниуа, убысҟаноуп ауадаҩра анамугало. Ҩыџьа-хҩык урыхьӡаӡом, ани иканажьуеит, ари икажьны ицоит, ани первый нас, аӡыс зауа, уи ааигәа иниӡом. Инкажьны иаԥыртны ицоит, ус заа сыҟәшәахьоу. Уашьҭазароуп. Акгьы уашьҭамлар иахьгагьы, иахьа уи акгьы уоуӡом, ушԥоуӡбеи, акыр уҿиҭыз. Аӡә дысҭахуп, еиқәшәо, аџьма змоу, ҩыџьа, хҩык ыҟазаанӡа хазына. Асмена ҟарҵоит, иаауеит, ицоит, зегьы иреиӷьу убриоуп, аха уҩыза са дсықәымшәеит. Ара ҳцәаҩын абни Агрба, убра шәеиӷьу шәашәоума, дҭызхыз здырам, убригьы данцәаҩыз збон. Нас ҳаибабан абра Ҭрандра. Уара абарҭ, са срыцуп, џыр, иҳәеит. Шьжьымҭанк ухәлаанӡа сеигәышә аашьҭыхны срыцуп. Арҭ сара ҽнак срыцымлаӡац. Ус рҳәоит, уара уџьмақәа арҭ Уара ана аекзамен иҭаҵаны дурҵеит, уара акгьы иҭазымҵеит. Ара насгьы асеткақәа акәыршоуп зегьы. Ани аԥашьара аанда ҳәа сашьҭоуп, ас иахьахарԥо аџьма узынкылаӡом. Убриоуп саазго, аха. Ишәыдҵаалома ауааԥсыра иаазхәар зҭаху аныҳәара? Имаҷхом, уу! Иахьа 15-ҩык асуеит, ҳателефон номер змоу. Аӡыс аӡәы иҭахуп, аџьма аӡәы иҭахуп, ахш. Сара уажәы ари арҭ шьҭа иббо ари акәӡам иҟаз, аха рҭыԥқәагьы ақәгара зегьы убрагьы аҭыԥ рыман. Ашәгьы лҭиуан, абра иаан аурысцәа иаархәон, арҭ зегь аџьмахьақәа зегь сцәырфен, абас еилашәан. Иахьатәи аамҭазы ашә иаҳҳәап, изҭахны ишәыдҵаало ишәымоума аҭиразы? Аҭира ҳәа, хәыҷы-мыҷқәак лхоит, аха иаҳара аԥхьа ҳа ҳфап, нас крахашәалар, абас ҳмоҭацәеи ҳареи. Аџьма бымаз ицәгьоума, аџьма акәума? Аџьма хш иашьҭоуп, аџьма хырҭә иашьҭоуп, ҳабацәа ҳазлырааӡаз убри акәын, аха ирҭахӡам ԥыҭҩык. Аџьма иоуҳәар унеин уааины иаацра, са сыџьмахьчома ҳәа уи изҳәақәогьы ыҟоуп. Ари ахьчара, ари анимахьчара, инимахьчара, егьиумахьчара, нас иаҳахьчоу шьҭа, иаҟаҳҵо? Ҳабыргцәоуп, 60 шықәса сҭагылоуп, салгеит. Шәа сус абриоуп. Аха. Имаӡамзар шаҟа шәзанеи? 52 сымоуп. Нас урҭ араҟоуп иахьшәымоу, ус ашьхарахь, џьоукы-џьоукы. Ашьхарахь изгар, 52, 52, 52 еиҭа иаднаргылоуп. Убри зегь ббароуп, аӡыс мырӡроуп, иаабгароуп, иҭабкроуп, иаҵабҵароуп, иаҵыԥхроуп, ахәыҷы еиԥш иббароуп. Уи думазар, ма арҭ реиԥш иҿио акгьы ыҟаӡам. Аԥарагь рымоуп, иагьыҿиоит, зегьы бзиоуп, ну, ауаҩы дрыцзароуп, иеигәышә аашьҭыхны. Ала уи иара ала рыхәаӡом, алақәа рыцын, аха абга лахәаӡом. Абга уаҩы дафо дкагәаны алакәу. Иагьшәоит дара алақәа, ишәоит усҟан, акгьы ацара рылшаӡом. Иара аџьмақәа рыҭира аӡбахә анаҳҳәо, џьоукы-џьоукы амшқәа рзалхуп, шәара убри? Сара абри ашәахьа исцәымӷуп рыҭара. Агьи уи сахәаԥшӡом, абри ашәахьа абна, ус абга хәыц алнахуам рҳәоит, абри ашәахьаҵәҟьа дақәшәар, убригьы сҭо даргәаҟуазар, сара урҭ ҟәамаҵамақәа исымаӡам. Сара аус зуеит ақыҭа аҟны, иахьынӡасылшо ала абрахьгьы, ақалақь аҟынгьы, абри нас ҳаицхыраауеит, абри аԥшәма хаҵеи сареи иахьынӡаҳалшо. Нас аӡәы иуҭра ҳҭамԥшуа, ҳгәылацәа зегьы атәым жәлоуп, убри иара иҵхны икартош оума, абри оума анырҳәо, ула ҭаа-угәыла узихәаԥшри, унапы ушьапы еибганы, нас иҳалшо ала, ари аумақәа ҟаҳҵоит ҳәа акәым, аха аӡәы ҳидымԥшыло ақыҭа аҟны уанынха, зегь хәыҷык-хәыҷык умазар ибзиоуп. Абра ишәымои илышәҵеи араҟа? Акабачки ауп абри, иуӡуеит, иаҳаркуеит, иасыркуеит сара абри арҵәы азыҳәа даара ибзиоуп, иҵегьы ахқәа налаҵаны. Нас афатә алырхуеит ахәыҷқәа, измам ахәыҷқәа, смоҭацәа ыҟоуп, ҳауацәа ыҟоуп, ҳҭахцәа зҳаз еиԥш, ақалақь аҟны инхо, урҭгьы акы нараҳҭоит, нас ргәааҟанаҵоит. Рассада ҳәа узҿу цәгьала исықәманшәалоит, убригьы иҟаҳҵоит, нас сацалагьы цәгьала ибзианы иҟалҵоит, уигьы аԥара ҭнухуеит. Аха, нас. Ақыҭақәа рҟны зынӡа аџьықәреи ахыларымҵогьы ыҟоуп шьҭа. Нет, аџьықәреи абри ҳара нахьхьи гектарк иазааԥшуа адгьыл ҳамоуп. Цәгьалаҵәҟьа ҵыԥх аҽаҩра убасҟак ибзиахеит, аџьармыкьа аан ианугеит ҳәагьы ахә амаӡам. Ирацәоуп рҳәоит, ирҭахӡам. Абыржә зегьы-зегьы иҽҳарпын, абарҭ абна иҩнагылоуп, абака дуқәа рыла иааҳрыхуеит, иҳамоуп, уи азын вообще проблема ҳамаӡам. Шәҭаацәараҿы шаҟаҩык шәыҟада? Ҳҭаацәараҿы ҩыџьа аӡӷабцәа сымоуп, урҭ иҭаацәароуп. Фҩык амоҭацәа сымоуп, аӡәы Урыстәыла дрымоуп, аӡәы Амҷаа дрымоуп. Сымаҳә Миноборонаҿы аус иуан, убрахьынтәи дыршьҭит аҵара, Москва далган абыржәы даауеит. Сҭаца даԥсуаӡам, инаҵшьны исҳәар сҭахуп, иахәҭамзаргьы ҟалап иахьысҳәо, аха сҭаца абра уажәшьҭа 12 шықәса ҵуеит ҳаҩны дыҩнагылоижьҭеи. Аԥсацәа, ҳаӡӷабцәа иҟарымҵо абыржәгьы, бжаҩык изахьӡу рҳәоит, аха лабхәа абыржәгьы димацәажәаӡац. аԥсуара ныҟәылгоит цәгьалаҵәҟьа. Ашьхымӡааӡара салагеижьҭеи шьҭа 15-ҟа шықәса ҵуеит. Исыман ашьхымӡа, аҳәынҭқаррагь сыцхрааит, арагь исыман. Уалла ҳәа русгьы аԥсацәа ирҳәоит, аԥхьа иаазган, нас исзыршәит, зегь ҳаицхыраауа исыман 130 рҟынӡа, абарҭ зегьы ҭәын. Аха хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла анс-арс сеидроу, саргьы счымазара Краснодар сышьҭан, арагь ихылаԥшуа дҟамлеит, зегьы урхылаԥшроуп сыӡӷаб. Сзахылымԥшызар акәхап, аха иахьынџьара иԥсит. Шәышьхымзақәа урҭ ара ишәымоума, мамзаргьы даҽа ҭыԥк ахь еиҭажәго? Исымгаӡац, иагьызгаӡом. Уигьы аположение аҭахуп, уи амашьына аҭахуп, ухатәы аӡә дугар, уи уа дынкылаӡом, уаха убри уицаа, убри расходкны иҟалоит. Абри иқәгылоуп. Насгьы дара убри аҟьарақәагьы даара ибзиаӡам. Иугозар, убра унхозар, иқәыргыл, убра уахәаԥшла. Убысҟан иҿиеит ахьӡуп. Мамзар иго-иааго ашьхақәа зго, нас аҩы даҳныҟәон, уажә стәақәеит, мамзар ҳамнеиуа, ашьа иадтәалоуп, абас ирыцҳахәха, егьырҭ ашьха ргеит. Аилкаара змоу акы нрыжьуеит, нас иҭалоит, аха иҭалогьы ыҟоуп, иԥсуа ыҟоуп, седоу, ақәа зыхьӡо ыҟоуп, уи рыцҳароуп. Аха иугар аҟара ахҭа унаҭо, ауаа абри ала зшьапы иқәгылаз ауаа здыруеит. Ахьчагатә маҭәа шәышәҵома? Ааи, исымами, зегь сымоуп сара, нас иухоуҵо умазароуп, уҭарԥа инаркны. Џьоукы-џьоукы иршәырҵаӡом. Уи абри имгыло нас иқәтәоуп, иангылалак, абас напыла изыҳәҳәаны иааган иҭасҵоит. Сеилаӷны. Аи, аи. Са сырцәшәаӡом, аха абарҭ ашьха ҟалоит, ауаҩгьы дҟалоит, ишԥарҳәо, хәыҷык ислабиу, икьакьоу ҳәа дыҟоуп. Икьакьақәо рылоуп, акы-ҩба ирыламшәар ауӡом, убырҭ уркуеит. Мамзар са срылоуп, са абас аабыс шыбо срылоуп. Ус иҟалахьоума, иҳәап, шәаныркуаз, ус иншықәҵ? Аԥхьаӡа иансзымдыруаз абри аҩнхынтә сакәшеит. Џьаракыр ишәҭиуама ацха? Абра ишыҟоу, ара сара 50 бидон раҟара рымсхуан. Сымаҳә Маџьбоуп Ҭхьынатәи даан дсыцхраауан. Схәыҷи иареи еидгылан иҟарҵон, исылшаӡом. Аурысцәа абри аан иргон. Аха ҳаныс ҳара ахаангьы, ҳара абри ҳҭаацәа убыс иҟоуп. 500 иаԥсазар, 300 ҳәа ибаҳҭоит, ҳара лҩыза ҟазшьа ҳамоуп. Зны-зынла ласҳәон сыԥшәма, хорошо, что абра ҩныб шыҟоу, мамзар аӡәы бигон ҳәа, убас сыхәмарны ианласҳәо. Шаҟантә ишәԥшуеи шықәсык ахь? Шықәсык изымԥшуеи, аҩада ибгар хынтә иԥшуеит. Хынтә. Ара знык исыԥшуеит, а второй иамбымхаргьы ауӡом, азолотарник ҳәоуп. Убри иамбымхар ирзыфаӡом, азолотарник ахьыкнаҳа. Баҭа ирылызгеит, ирзымфаӡеит. Ашьха ннаҵо. Иамхтәуп. Аха са арахь абольницахь сырган, исымаҳәгьы аҵарахьы доуа Москва, аӡәгьы изаҟамҵаӡеит азоуп абарҭ зегьы зрылызгаз. Ари рылбымкыр, убра хаҳәаԥш иҟоуп, акымзарак рзааӡаӡом, ашьха нырҵәага. Ахәышәтәра аганахьала ахәшәқәа. Оо, ахәшә, арҭ мыҟәышәтәыр, арҭ палочка ҳәа иҟоуп, ирыбҭароуп, аҵа иркуеит, арҭ рҟәымаҵама ӷәӷәаны иаҵоуп. Арҭ абанрыхыламԥш, цырак инхаӡом. Ҳҭыхратә гәыԥ иахьынӡаҳалшоз ақыҭа ҭаҳҵааит. Ҳәара аҭахума, ари ақыҭа 10 қыҭак аҵанакуеит. Убри аҟынтә рызегь ҳалсит ҳәа ҳзыҳәаӡом, аха уеизгьы иҭаҳҵааз маҷым. Иааизакны иаҳҳәозар, Қаци қыҭ иаҵанакуа ақыҭақәа рҟны инхо ауааԥсыра рхыԥхьаӡара абанӡанаӡо? 10 қыҭак аҵанакуеит сиала, ф-қыҭак рҟны ауаа нхоит. Ус, нас, уааԥсырала 2000 инарзынаԥшуа ажәлар ықәынхоит ари ақыҭа аҟны. Ара, нас, ақыҭа аҟны ижәбоит, нас, еиҳарак анхамҩа иадҳәало аусқәа роуп, нас, изҿу. Егьыс, нас, уажәы ара ҳахьгылоу аҭыԥ аҟны еиҳарак ашәыр. Ашәыр еиуеиԥшым ашәырхқәа аадрыхуеит, нас ӡынгьы, ԥхынгьы уҳәозар, ашәыр рымоуп ара. Анаҩс алада уахь иаҳа иҟьаҟьароуп, уахь иаҳарак адгьыл иқәаарыхуеит ауҭраҭыхқәа. Ауҭраҭых иаамло арагь иааӡам, аҵыҵындра инаркны, сеидру, анашра, апомидор, аԥша, акарпыжә, еиуеиԥшым ауҭраҭыхқәа аадрыхуеит. Анаҩсгьы убыс, арахь аҩада маршьан аархәо ҳәа ҳахьашьҭоу, уахь иаҳарак ацитрус иазкуп, ацитрус ианаалоит адгьыл, ацитрус аарыхны, нас убри ала рхы, арахә змоу ыҟоуп, ашьамаҟа, аџьмақәа змоу рацәаҩуп. Иҟамлогьы ааӡам ара. Убри ала рхы ныҟәыргоуп. Ақыҭаҿы хы-школк ыҟоуп. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп, урҭ руак ҳаҭааит, егьырҭ ашколқәа иарбан ҭыԥу иахьыҟоу, иарбан қыҭақәоу иахьыҟоу? Насгьы рхыԥхьаӡара рацәаҩума ахәыҷқәа? Ашколқәа ара хы-школк ыҟоуп, акы Дупи қыҭ ҳәа нас иахьашьҭоу, уаҵәҟьа аурыс школ ыҟоуп. Ара Каци қыҭ ҳәа агәҭаны иҟоу ашкол, уагь аурыс школ ыҟоуп, ара Наа ҳәа ҳахьашьҭоу аерман школ ыҟоуп. Ахәыҷқәа нас зегьы ааидкыланы иугозар, 300-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа аҵара рҵоит. Нас ара аспорт аганахьала изыҟазҵо ауаҩы дыҟоуп. Олимпиадақәа анымҩаԥысуа араион аҟны рхы аладырхәуеит, иара ус аԥсуа кәашара иазыҟазҵо ауаҩы Аҟәантәи даауеит, иазыҟаиҵоит. Еиуеиԥшым аицлабрақәа зехьынџьара рхы аладырхәуеит араион аҟны имҩаԥысуа. Ақыҭараҿы автобус бжьоума, иҳәап, абарҭ ишәҳәаз ақыҭақәа зегь рахь инеиуама? Ақыҭаан автобус бжьаҵаны ирыман ара уанӡа, автобус бжьан, аҳәынҭқар ивтобус. Нас ажәлар хәыҷык ршьапы ианықәгыла, имаҷхеит ауаа, пассажирс ҳәа нас уҳәозар, автобус уажә ибжьаӡам. Араион ахь ираҳҳәахьеит, ирдыруеит, иара ус Аҟәа нас атранспорт ахантәаҩцәа нас ирдыруеит, ҳақәгәыӷуеит ибжьарҵартә еиԥш автобусгьы. Избанзар, еиҳарак аԥхынроуп ара автобус анаҭаху, иаадрыхуа ауҭраҭых зегьы аџьармыкьахь иганы ирҭиртә еиԥш аԥхыноуп еиҳарак ианырҭаху атранспорт. Араҟа аус зуа анаплакқәа ҳәа акрыҟоума? Ус анаплакқәа ҳәа акагьы ыҟаӡам, ақыҭанхамҩа иадҳәалоу нас ажьҭрақәа ыҟоуп, 100 гектарк инарыҵанакуа ажьҭрақәа араҵәҟьа иҳамоуп Каци қыҭ. Ара Наа убысгьы 20 гектар инарзынаԥшуа ацитрус аазрыхуа аҷкәынцәа нас рхырџьабаала ацитрус аарыхра иаҿуп. Аполигон уи нас ара нас 2019 шықәсазы иалагеит аргылара, уажәшьҭа ахыркәшарахь инеиуеит. Уи нас ахьымцар, иахьышьҭарҵо, иахьышьҭырхуа, нас уа ишахәҭоу иҟаҵоуп. Ишахәҭоу, нас аамҭақәа ирықәшәо ала, нас уигьы шьҭа ихдыркәшоит. Ҳақәдыргәыӷит амҩагь ҳзаарҵарц азыҳәан. Абас иҟоуп. Иара ауааԥсыра ишԥарыдыркыл? Ауааԥсыра нас, уи нас изгәаԥхаз ҟалеит, изгәамԥхаз ҟалеит, аха нас ацәажәара аан, ацәажәара ашьҭахь ирыдыркылеит, абри амҩоуп еиҳарак ирҭаху ауааԥсыра, амҩа, нас шәхаҭа ижәбеит, шәахьаауаз амҩақәа ҽеиӡам. Нас еиҳарак ихадароу ҳәа нас ара иқәгылоу азҵаарас абри Кәыдры аус. Кәыдры ара ишаҭаху наҟгьы ицоит, арахьгьы ицоит. Ҵыԥх ара Неруд Инвест ҳәа иҟаз акомпаниа аусурақәа мҩаԥигеит. Ҩыџьара-хыџьара иԥсахит, иара ахьышьҭра иахьцо, иахьауа, аха сынтәа еиҭа иаҭахуп. Аԥырхага ӷәӷәа аанаҵоит, адгьылқәа гахьеит 300 гектар инарзынаԥшуа, адгьыл бзиа ачашәа иаҩызақәоу. Убри ауп абра нас иӷәӷәаны зҵаара иқәгылоу Кәыдры аус. Аҳәынҭқаррагь сынтәагьы ҳақәдыргәыӷит иаҳа ацхыраара ҟарҵартә еиԥш, ара иҟан, иахәаԥшит, иахьшәарҭоу аҭыԥқәа аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥыргартә ус ацәажәарақәа ыҟоуп. Ақыҭараҿы аусурҭа ҭыԥ аганахьала шәышԥаҟоу, иҟоума аусурҭа ҭыԥқәа? Аусурҭа ҭыԥқәа ҳәара нас еиҳарак дара рхатә баҳчақәа рҟны аус руеит. Даара имаҷуп ицаны Аҟәа, нас ара Гәыӡера ҳабла ааигәоуп, аха ус аус зуа даара имаҷуп. Шәара ишәыдҵало ауааԥсыра еиҳараӡак уадаҩрас ирԥылои, проблемас ирымеи? Ҳара иҳадҵаало нас ауаа, нас еиҳарак апроблемақәас иҟоу ара нас афымца. Ара 50-тәи шықәсқәа рзы ишьақәыргылаз ашьаҟақәа нас џьара-џьара иахькаҳаз ыҟоуп, иахьамамоуп ацәаҳәақәа, аҭелқәа мҩаԥго, урҭгьы нас рхаҭабзиара ушьҭа иҽеиӡам, афымца ихшарҭақәа, иахьыԥсахтәу ауп, иахьыҟаҵогьы ыҟоуп хәҭа-хәҭала, зехьынџьара, аха нас еиҳарак убри аганахьалоуп, нас иаҳа иҳадҵаалоит администрациа аганахьала. Нас амҩадуқәа, ари Кәыдра ду анаҩс Кәыдр хәыҷы ҳәагьы ыҟоуп ара. Уи Кәыдр хәыҷыгьы нас амшқәа аныбааԥсу ианхыҵуа ауп. Абыржә аакьыскьагьы ихыҵны, нас уагь аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥаҳгарц уҩыза нас ацәажәара ҳаман, уагь ҳақәдыргәыӷит. Абас нас ақыҭа иадҳәало аусқәа рзыҳәаноуп еиҳарак азҵаарақәа рзы изҳадҵаало администрациа аганахьала. Урҭ зегьы ацхыраара рышәҭартә еиԥш алшара шәымоума? Нас алшара ҳәа ҳара ҳҳәынҭқарра нас имаҷуп, зехьынџьара уиаҟара алшарақәа зехьынџьара иахьынӡалшо азҵаарақәа шьҭаҳхуеит араион аҟны, араион аҟынтәи уахь аҳәынҭқарра ахьы, нас иахьынӡалшо урҭ азҵаарақәа аӡбара ҳаҿуп. Иахьа ҳаӡбақәаз ыҟоуп, иахьа ҳзымӡбақәаз ыҟоуп, аха нас аԥхьаҟа ҳақәгәыӷуеит иҳаӡбап ҳәа, иахьынӡалшо. Ақыҭараҿы иҟоума аԥсшьаҩцәа ахьаҭааша аҭыԥқәа? Аԥсшьаҩцәа ахьаҭаауа аҭыԥ ҳәа нас ара ус иргылан аҩнқәагьы, нас урҭ рҩызцәа аӡам. Егьыс амашьынақәа змоу рыла иаауеит ара. Апалаткақәа дыргылоит, рыԥсы ршьоит, пикник ҳасабла итәоит, ицоит, аԥсабара бзиоуп, ишыжәбо еиԥш, аҳауа бзиоуп. Иргәаԥхоит иаауа, аицәажәарақәа нас есымша имҩаԥаҳгоит. Аҭыԥқәа ргәаԥхоит аҳауа азыҳәан. Ара зегьы аԥсабара иҟанаҵаз усуп, ижәбо зегьы ара, нас ауаҩы инапы макьана иаламлаӡац. Абас иҟоуп. Ҳдырраҭара ахыркәшамҭаз шәысзҵаар сҭахуп, иарбан қыҭоу анаҩстәи адырраҭараҿы ишәбар ишәҭаху? Анаҩстәи ақыҭа, нас, сара шьҭа Ласбақәашьтәиуп, нас сара сабду, сҭынхацәа зегь уа инхоит, аха ҳгәылацәа Бедиа уагь ҳабжьаӡам, убри Бедиа ақыҭа ҭышәхыр сҭахуп, убри аҳәара ҟаҳҵоит, уи алшара шәымазар. Бзиоуп, шәгәаҳәара наҳагӡоит. Иҭабуп идуӡӡан шәаргьы. Телехәаԥшцәа, иахьа аус ҳуан Қац иқыҭа. Ари ақыҭа дууп, 100 гектар аҟынӡа аҵанакуеит. Ишәҳарбаз араҟа атемақәа маҷым, иаҳҳәап, аҵыҵындра аӡарҭа, арахә аӡара знапы алаку анхаҩы, иара убас ажьҭра. Аха уажәшьҭа иаамҭоуп ҳдырраҭара ахыркәшара. Аԥсы ҭоуп ҳара ҳкәышҭаара.